Hey, ¿qué anda? Aquí andamos de nuevo, usando el carbón grill choice, un fumador y un pequeño de leña de manzano. Vamos a preparar este lomito de cerdo adobado. Vamos a empezar poniendo la mostaza, así que sienta. La que le hice en polvo fue de nuestros amigos de Grill Choice, Rob de café. Mientras se prepara el carbón y crocante. La temperatura debe estar entre 100 grados Celsius y 150 Celsius. Fahrenheit, perdón, 150 Fahrenheit, 150 Celsius. Disculpen mi voz, pero es que la noche no estuvo muy fea. Cada media hora vamos a estarle barnizando con vinagre de manzana nuestro wrap. Igual repetimos dosis media hora después y así va haciendo el resultado. Como pueden ver, ahí está mi perrita, a un ladito asomándose, más echando la cabeza por el viento. Irá nomás. Le damos unas nalguitas coquetas para que salga bien. Échale, échale, primo. Échale, échale. Irá nomás. Ese perfilazo no lo tiene ni Da Vinci. Caray. Sí, caray. Échale otra nalgadita coqueta. Para que se barnice bien. Y así es como lo presentamos. Así que así queda. Después de 1 hora y media. Nuestra brasa en vino tinto. A cachufitas. Y presentamos de esta manera. Y así es como queda. Como les queda el ojo.